Hello, tuni Kuki Channel vejouse nabonchauvin lemna hiuvin. Tuni a hi gamdang le Kuki chate boina ho, jat chom chom ho chunga houlimna hin nei u hitin, mipin jong ihet lou diu, ihet diuva poimo thu ho, ihet louva khoh ho thu themkhat jong hin sei u hitin. Tuletu a Kuki chate igenthei dan u le ihahsat dan ho hi mun jat chom chom a hi kigenthei soh kei ahin, Bangladesh a um ho kihi tahtah ahilouva ahile, Kolgam a um ho hihen lang, Phaigam a um kihi jongle, muntina um Kuki chate jouse Pathen in eikouna khat jong ahin, tua hi genthei ithoh soh keiu ahin. Ahinla tua igentheina ho hi khonung tengle inopsahna diu, ijalenna diu ahi. Kuki chate hi Pathen in kisemtoh tauvin tia hi hetsahna ihin bol ahi tia jong hi ikilah diuvin kadeiyin, tuni itopic diu ahile Donald Trump in US gamsunga hi athuneina avetsah in, mi tampin gentheina atoh tauve ti ho jong hi mu ahin, US gamsunga hi 20 February chan hi phat apeh ahin, hichea kona hi hoitah a agamsung hin khol ding, aban le illegal tah a hung lut ho, legal tah a hilouva, dan dihlou tah a agamsunga hung lutna tuni chan geiya citizenship jong neilou, ahiloule visa jong neilouva, hitia US gamsunga khosa ho jouse hi Donald Trump in warning apen, agamsunga kona kichondoh dinga jong hi thupehna ana neiyin ahile, mi tampi hi tuhin airport dunga hi dimset in aum uvin, akhenkhat chu agam lang u nungjot thei talouva, sum le pai neilouva, genthei tah a um loi jong aum e ti ahin, mi tampin tile hen election um laiya chu atamjo pi hin hiche Trump hi hung vaihom hen lang, agamsung uva hi lalna hung um hen lang hile, neokhat beh kiphachom inte tia hi illegal tah a hung lut ho jeng jong hin nasatah a support ana bol uva, vote akheh u ahin. Ahinla tua hi ahung kaidoh phat in amaho dinga hi gentheina sangtah ahung lhung tai ti ho jong hi mu ahin. Trump hi US vannoi leiset a thunei pen gam khat a leader ahi jeh a hi, ama hin masanga leader ana poh lai sangin jong tua hi athuneina nasatah in avetsah in, ijakai plan ho jouse jong hi akhel gam tai ti ho jong hi mu ahin, alangkhat a chu agam a dinga igel ahile chun aphatna phachom ahin, ahinla agamsunga amaho citizen hilouva, gamsunga natonga sum le pai kihol dinga hung ho dinga vang hi tuletua hi gentheina sangtah aum tai ti chu iga het thei diuva insei u ahin, ahinla tua hi US in super power neiya akigel a, vannoi leiset a hatpen a akigel laiyin, China hon DeepSeek kiti hi ahin semdoh uvin. Hiche ahin semdoh uva kona hi tua hi US ka trade ho, trade ihet diu ham, ihet lou diu ham vang kahepoi. Ahinla hiche US trading bol tulai chu gam ijat ham khat na hi trading hi chi ahin, sum le pai holna a mi jousen jong anei u ahin, hiche ho a kona chu US company a jong hi min sum tampi asun u ahin, ahinla hiche ho jong hi tua hi ahung khesuh deu deu jengin 17% a kona 25% lang hung lhunna ding chance ho hi aum tai ti ho jong hi mu ahin, ahile hiche China in DeepSeek ahin semdoh hi ipi pen ham iti ahile, ChatGPT ihet diu ahin, tulai a chu thil kibol jouse hi AI through a kibol tobang ahitan, mihem chihna dungjuia chu tulai computer mang ho ahilouleh editing bol hihen, ipi hijongle tulai chu AI mang ngen ahi tauvin. Hiche ahin semdoh uva hi AI mang hon jong hita chu nomsa mama, masanga sanga hoitah a thil abol jongle bailam tahtah a jong achai thei u ahin. Ahinla tua hi China hon hiche AI type hi ahin boldoh uvin, DeepSeek ti hi ahin phudoh uva, hiche ahin sem ule US currency hi ichan ham khat a hung nem ahilouleh trade, foreign trade ho hi ichan ham khat a hung nem lo e ti ho jong hi mu ahin, hijeh a chu Donald Trump hin tua hi US mipi ho khahdoh phat ahitai. I khahdoh lou uva ahile ei sanga galhat jo hung pot ding ahi. Technology lang hihen, gal lang hijongle, eiho hi anukhah langa i pangpang jing tauvin, tu chunga China company in hiche tobang DeepSeek ahin semdoh kit na, US technology sanga sang jo a hita hi i hin khokal jing uva ahile chun, phat khat le US hi mi noiya i hung kun khah diu ahitai, khahdoh phat ahitai tia jong hi thuphon ana bol e ti ho jong hi mu ahin. Ahile hiche AI le tua China hon DeepSeek asem pen u hi iti, ichan geiya kikhel a, ahilouleh ipi bol a Donald Trump in hiche chan geiya hi akichat ham ti i het theina diuvin neocha ga sei kit leu hen. OpenAI hi US in ahin semdoh a chu, US company hon ahin semdoh uva chu, asemdoh pa sem jong hin nasatah a houlimna ana nei a, India gamsunga jong hi hung a, hiche AI hi koimachan copy abol thei lou ding ahin, aban le hiche semdohna dinga hi kum ijat ham khat ana kiboipi a, hiche jouva chu hung kisemdoh ahi tia jong hi India a ahung kholjin a jong chu houlimna ana nei ahin, ahile hiche AI semdohna dinga hi US company ho hin ichan ijat, kum ijat suhlut uvam tile kum 10 val jen hi ana suhlut u ahin, aban le hichea natong ho hi mi ijat ham tile 4500 lang hin hiche AI a hi na atoh u ahin, aban le hiche a dinga hi sum ijat asuhlut uvam tile 6.6 billion asuhlut u ahin, ahinla China in hiche DeepSeek ahin semdohna dinga hi kum 2 sanga lhom jo asuhlut in, employer ti chu anatong ho jong hi mi 200 bep ahin, ahinla hiche semdohna dinga jong hi 10 million sanga nem jo in asemdoh uve ti ho jong hi mu ahin, hichea jong hi ga ve leu hen, hiche semdohna dinga hi China ho hin 6 million bou hi asuhlut ahin, ahinla US ho chun 6.6 billion lang hi asuhlut ahin, asuhlut dan hi kikhe mong mong ahin, akhuti ahile chun tua hi mi tampi hin China in hiche sanga hoijo ahin semdoh thei a, hiche sanga manlhom jo asemdoh thei ahile US ho hin mi ajou lhep u ahi bouve. Amaho ahin podoh masapen ahiuvin, hijeh a chu koiman ahet lou jeh a hi amipi ajou lhep uva hita hi man tamtah a thil abol u hinte ti chan gei jong hi tua hi ginmona sangtah aum e ti ahin. Ahinla China in sum lhomcha sulutna phat chomlou kah a hiche sanga hoijo, AI sanga hoijo khat ahin semdohna chunga hi tua hi US jong nasatah in kichatna anei uvin, vannoi leiset a eiho hi amasapen ihiu ham iti ahile, tua hi ichan ham khat a ei sanga khangtou jo ahilouleh ei sanga ching le them ahung tam tai. Hiche jeh a chu US citizen ho ikhahdoh phat u ahitai tia hi Donald Trump in thuphon ho nasan gei jong ana neidoh e ti ho jong hi mu ahin, India vang hi isei ahile chun India hin ama a develop bol ding golouva, mi develop bolsa hi iti jah ding ham ti lang joh hi angaito ahi jeh a chu India jong hi khuti tah a develop theilou ahin, ahinla China ho hi ihetsau ahin, min thil khat ahoi deu khat ahin sem ahile, hiche chu copy a amaho a sanga hoijo semdoh jeng thei, hiche tobang idea chu nei ahi jeh uva hi China ho hi tu le tu a jong hi i vetna hile, vannoi leiset a hi technology lang hihen, gal lang hihen, ahilouleh chihna thepna lang hijongle, ahung sang pen ding dan dinmun a hi mu ahitai ti chu gamdang chungchang ho neocha i ga sei thei u ahin, mi tampi hin thudoh jat chom chom hin nei uvin, hiche jong chu China lang le neocha hin sei u hitin, ahinla hi tu hin KSO ho thuphon, Bungpi Block in thuphon ahin neina hi ga ve leu hen. Amahon aseinauva hi January nisim 7 ni a KSO General Headquarter thulhuhna dungjuia i gam sunga bou hi i nam mihon themjilna anei diu ahitai tia hetsahna ana nei banga chu tua jong hi Bungpi area gamkai sunga chepi ding ahitai tia hi thulhuhna anei tauve ti jong hi mu ahin. Itiham khat na hiche nahsah louva gamdang mundanga acha anao soldoh um a, gentheina hahsatna tohset ho ahin toh kha ahile, koima i ki-oimo thei lou diu ahi ti chan gei jong hi KSO Bungpi Block hon phondohna ahin nei uve ti jong hi mu ahin. Thuphon hi ahoi ahoi ahin, tulai hi eiho gamsung boi ahin, Kuki chate i chenna i gamsung u boi ahin, ahinla mi khenkhat in sum le pai nei jeh a, hiche i boina, i nampi hahsatna gentheina hepha louva, mundanga jamdoh a hita chu, nomtah a um a, kinepna ima umlou tele hen, i nampi a dinga pohnatna ima neilou ham ti ahi jongle, aning langkhat a thu tamtah tah hin seise loi tampi hi um kit ahin. Hiche ho jong hi i vetna hile chun, hiche ho sanga hi tu le tu a hi i nampin genthei athohna hi i thoh khom diu, i bol vai le i bol khom diu. Themjilna ho jong gamdang del sanga chu ei gamsung develop joh ding ahi tia hi KSO hon jong pan nasatah in alauvin, hiche hi ahithei ahile mipi hon gal i jam uva ahiloule mun dang danga themjilna i del uva sum tampipi i suhlut sang uva hi KSO ho thuphon ho hi kitosot hen lang hile i gamsung khangtou jonte ti chu neocha i ga phon beu ahin, aban le Kuki Inpi in suhthengna ahin neina lekha ahin so kit uvin, hiche hi jan hi langa chu ahin so ahitan, phat ana kinei lou jeh a chu ana kisei man lou ahin, ahinla mi tampin ipi kiseina ham ahilouva ahile, tunia Kuki Inpi ho thuphon chu kana mu in, ipi asei u ham, hichea suhthengna anei u hi ipi jeh ham ti ho hi nei hin dong uvin, hijeh a chu hiche hi neocha ga sei u hitin, Kuki Inpi Manipur in suhthengna ahin neina hi ahile, mi tampin tu le tu a hi kinelna ding ahiloule, thu jat chom chom khat le khat kikah a kitosot sanga hi, khat le khat kisuhminsetna, khat le khat kisuhnemto ding joh hi i go jing nalai uve. I lunggel u hi Kuki chaten Meitei ho lunggel i putna ho hi i lha nai pouvin, hijeh a chu, jat jat na hi kisuhminsetna ding Inpi lamkai ho vetdana jeh ahiloule personal problem ho jeh a hi attack ana kibol ji ahiloule, i melma ho mangcha a hi i nam mi attack ana kibol kha ji ahin, hijeh a chu hichea jong hi Inpi lamkai ho suhminsetna dinga any Kuki tribe ti ho tu le tu a Biren in jong nasatah a campaign mun tina adinna jouse a jong aha sei loi khat ahin, hiche ho hi eiho kikah a khat le khat kisuhminsetna dinga thuphon ana kinei ho chu Kuki Inpi in bul le bal neilou ahi. Hichea Inpi ho lamkai ho min mangcha a thuso ana kibol hi da adihlou ahi bouve. Hijeh a chu koi tobang hichea hi any Kuki tribe ti hi aphajoi ti nahet uva, approve nanei uva ahile, Inpi a nahin submit thei u, hiche chu ahoi jo ahi jongle kipompi ding nahiuve. Ahinla, hiche ho jou le nal ho a hi thu imo seisei uva, social media dunga ithethang leleu hi thilpha ahipoi, nung le mal le hiche tohgon nei ho hi ahung kihetdoh ahile, achung thu kitan ding ahi tia hi suhthengna ahin bol u ahi ti chu iga hetthem na diuva ihin sei u ahin, aban le Inpi Saikul gamkai hon thuphon ahin bol kit nau hi phat masa langa jong chu ana bol u ahitan, koimachan kho le veng dalha a gamdanga kichaudoh lou ding, ahilouleh ikho igam dalhah lou ding tia jong hi thusoh ana bolsau ahin, ahinla mi tampi hi tu le tua iboina ho hi ivet na hile, akicha a jamloi ahilouva ahile nopsahna ding ngaito a jamloi tampi kium ahitan, hijeh a chu Kuki Inpi Saikul gamkai hon, hiche Saikul gamkai a kona jamdoh hon, tua patna hi Saikul gamkai nahin ho kit thei talou diu ahi. Itiham khat a kihetdoh ahile gotna kipe ding, hiche chu nangho le nanghon mona kipoh diu ahi ti chan gei jong hi thusoh ahin bol kit uve ti jong hi mu ahi. Aban le hiche langa hi KSO Sadar Hills le Churachandpur in thusoh ana bolnau chu imu soh kei diu ahin, 26 Sunday nia chu thusoh ana bol u ahitan, amahon thusoh ana bolnau hi ahile, Kanggui le Lamka kijottona lampi hahsat jeh a hi min bhara tampipi ilah jeh uvin, koi tobang hichea bhara sanga lhom joh a hi chenom aum ahile Sumo service akingaito in, hichea tounom hon natou thei jing u ahi. Hiche hi Kuki Student Organization Administrative Office Kanggui a phone number toh ahin peuvin, aban le Tuibong Lamka a jong hi hichea hi a number ho jong ahin peuvin, hiche ho a kona hi Tata Sumo service phat chomkhat na dinga ana kikhah chu kihong kit ding ahitan, hichea a tounom ho jousen hiche number ho a hi contact ibol thei u ahi tia hi a address ho jong hoitah a ahin peuva. Hitia chu amaho kinoptona le kihoutona dungjuia chu Tata Sumo service dinga ana seidoh u ahin, ahinla hiche langa hi Lamka to Kanggui Saikul ti kiloikhomna Public Transport Association ho hin demna sangtah ahin bol uvin, hetsahna tia hi thusoh ahin bol uvin. Hiche ho hi ivet na hile alangkhat a chu amaho sei jong hi dihmo lou ahi ti chu Public Transport Association hon aseinauva chu ahile, KSO lamkai ho hi ahithei ahile nangho themjilna lang toh kisamkai nahiuvin, themjilna lang joh hi kivetkol uvin, keiho association lah a hi hung kikum hih uvin tia hi amahon thuphon ahin bol uve ti chu mu ahin. Hitia hi masanga chu eiho hin ina oimo jiu chu ahile, inam sepai ho hi ina oimo jiu ahin, tua hi KSO jong politics a lut ta, eiho lamkai ho jong politics a lut ta, association ijat kiphu jongle politics ngen a hi ihung lut uvin, eiho phatchomna ding taima hi na ihin tong tauvin. Kei hi ipi organization kahi ham, kei hin katoh ding dol chu ipi ham ti donbeh talouva, mi khat natohna ding chunga ihung kikum jiu pau hi na deimo um lheh jengin, hijeh a chu amaho sei jong hi adih adih ahin, amaho hi Public Transport Association ahile chun transport lampang chu amaho ngaito ding ahi. Ahinla langkhat langa Transport Association hon jong ahi ding bangtah a bhara ilah lou jeh uva mipin genthei athohna ho hi ivetna, ahilouva ahile student ho mun khat a kona mun khat achena ding ho, student ahi jeh a avet chomna jong umlou, akhehpehna ahilouleh lhomlah dihna jong umlou ahi jeh a chu, hiche hi KSO hon jong vel ijat ham khat request abolpeh uva, ahinla asuhnem lou jeh uva chu amahon jong tu chunga hi keihon jong service bol uvinge tia hi ahin pat u jong hintin. Hijeh a chu alangkhat a ivet na ahile chun khat le khat ikikalto sang uva hi khat le khat hi kihouto u henlang, Nanghon hiche tobang nangho organization chu transport lampang hita lamlhah lena a mipi touna ding transport organization nahiuva ahile, ahithei ahile na bhara u sunem uvin, ahilouleh, student ho hi veuvin ti ham khat hi kihouto u len hiche tobang hi umji lou ding ahin. Masanga samsau ho ina oimo uva. Tua hi CSO lamkai ho jeng jong hita hi khat le khat i kigih to uva, khat le khat kioimona ho, i kisoto ho hi i vet na ahile chun, ei le ei, i nam sung suhminsetna dinga na kitong tobang ahin, hijeh a chu ahithei ahile, hiche ho hi bol dau hitin. KSO in jong ama mopohna sung chu kitup tah ve hen lang, ama mopohna chu organization dang ho sanga akhangtou joi ahilouleh Kuki chate a dingin themjilna lang pang vang hi akikhangtou mama e ti hi avet ding. Aban le transport hon jong keiho lamkaina jal a hi mipin man lhom cha cha a mun khat a kona mun khat nomtah a lhung thei ahi ti hi hoitah a kingaito hen lang, khat le khat hiche langa competition kibol hen lang hile pha ding ahin, tua hi khat in atoh lou hel ding khat ahin toh a, khat in jong adem lou ding hel khat ahin dem ho hi i vet na hile, eiho nam sung kikah a, khat le khat kikah a, kisuhminsetna ahilouleh, i vaihop them lou jeh u, ahilouleh, eima a ding, eima changtum a dinga lunggel nei a natong akihi jeh a hiche ho hi hung sohdoh kha ji ahi ti chu i ga hetthem na diuva in sei u ahin, mi tampin, Kol langa thuboina ho jong nahin dong uvin, hiche ho hi athu kihechen lou ahin, ti chu a ground report na kona hiche hiche ahin, hiche tobang thilsoh ahitai ti hi kichen chet a kihet lou jeh in, imacha hiche chungchanga vang comment kibol lou ding ahin, ahinla i nampi, i nam sepai hovin i gam i nam a dinga gal asatna chung uva hi social media a dihlou tahtah ahilouleh ei le ei kikah a ga kilhep lungdam a, ahilouleh ga kisuh kichat ho hi i bol sang uvin, i nampi a dinga, i nam sepai ho a dinga, i gam i nam a dinga panla ho dinga hi taona neipeh jo leu hen, i nam sung hi khangtou ding ahin, ahinla i jou jou i nal nal i seiyuvin, khat le khat social media a i hung kinel ji pa vang hi dei aumpoi. Hijeh a chu ahithei ahile ka nam mite ho, muntina khat le khat Meitei ho thusei ho po, muntina i theuva, amaho kipahna ding i bol bol sang uvin, Pathen henga tao u hitin, i nampin phat khat le jalenna i mu thei johna diuva hi taona i nei diu hi ka nam mite ho kahin tepna ahi. Hiche chan chu tunia i sei thei u hintin, itiham khat a hiche chungchanga jong update i hin mu uva, athuchen mong mong i het teng u jongle, hiche ho jong update i hin bol kit diu ahi. Tuni Kuki Channel vejouse nachung uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.